Hello guys, mo, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na ripengrang, ian reaction video ong·gen, angni gameplay ong·jawa mo, ian angni guild-ni sawa kal·gen, na·song niaibojok mo, ian Nawang Pro, mo, na·songna Nawang Pro-ni gameplay-kode, saksanni gameplay-kode mesokata dongkuja mo, 1v1 gameplay-kode mesokatkujaenga Nawang Pro-niko mo, Mister Biara freestyle kal·na changpatanigimin 1 versus 1-ni kal·rongja mo, da·o nina bisongni bini gameplay-ko mo, an·ching niangaina. Na·songba niangaibojok, aro squad dosa bidi gopet peti kill bang·e bang·e gue mesokatengaba na·songna mo. Ding da·ode 1 versus kal·ako bini kal·akoba na·song niange niskabo mo. Da·ode start ka·atkujaenga na·song sengaibo. Anga chat ka·atengachim hi start ine aganjok mo. Da·ode start ka·atenghani bo ripengrang na·song niaibojok mo. Ripengrang, infli aganetaina. Ripengrang, nisaba mo. Wade style dake aganangoba agreng, aiya. Ichide angni subscriber-ni kal·ako anga mo Nawang Pro-ming kal·nanggipa kal·ako nichengatachim. Ine Nawang Pro direct headshot kal·angaijok ripengrang mo. Are, mijarangde freestyle-nasa ga·subatachim de ma, da·ode one tap-naba ga·suengjok mo. Aiya, movement-rangba. Ichana wengwat, ichana wengwat, skumuk makna am·enghajokde angade. Ia ga·subatengjokde one tap kal·na changengjokde da·ode mo. Acha, niange niaina Nawang Pro-ni gameplay-ko niate niskana dakode. Headshot kal·e mesokna man·gen biara an·chingna mo. An·ching nigiparangna. De, nigiparangna na·aba sku teng gue mesokattaibo Nawang Pro da·sidina headshot man·akode. Ayo, maikisa body shoot. Headshot chakbura, headshot chakbura, shotgunchi. Oh, bhai. Red number guemna an·chingna mesokatbejok mo Nawang Pro. Nawang Pro. Ian chingni guild, angni guild-nian mo, chingni manete, chingni iniba agana man·a mo, jemangan angni guild-ni, chingni ine agana man·aigen mo. An·chingni guild-ni. Ian Damal Asimni ine. Angade Damal Asimni song ma·sijena bo, dading Damal Asim. Aiya. Dabai chi angni subscriber saksakbani kal·ako niatskachim. Nurun Nawang Pro-n dabai headshot kal·angjok. Hari, blonge de de. Acha, da·o niate nitaina. Da·oba jol jol Nawang Pro-n ra·angaigenma. Ma ichi comeback ka·anggenma mo. Dekim YT nakba mo. YouTube channel dongama dongjama ma·sija, saksanikode, indiba Nawang Pro-de YouTube channel-kode jakkalja mo. Ian chade song apsanin, Nawang Pro-ba Damal Asimni, angaba Damal Asimni mo, na·song angni songkoba mitamde ma·sikujaenggenkon. Ian na·songba jemangan angni video-ko bon·e niangachim, na·songba mai songonichim, na·songba love from indakan dakani ine aganattaibo mo. Indakan dakani ine aganattaibo, indakan dakani ine agan mangmangnabe. Love from Jengjana, love from Turana ake aganattaibo mo, mitam manderangkoba angaba ma·sina sika, sawa sawarang angni video-ko niachim, sawarang full support ka·achim mo. Aiyo, dongsupligo, suskajok mo, comeback ka·na gita try ka·angskajok mo, comeback ka·na man·aha ian, Dekim YT dakgipa mo, comeback ka·nade joton dakna nangaia da·ning. Da·o simsakbate kal·engahakon ia Dekim YT dakgipa mo, simsakengahakon, comeback ka·na gita try ka·batengaha, simsakna gita nanga mo, maina ramram ong·ja isiba Nawang Pro-ba, Goa-ni style-de tarakaha. Speed player, aiya, speed player agana man·aigen mo, mainanaba Goa-de speed ong·aia, kattarangba speed ong·aia mo. Angni guild-an Team Adam guild. Aiya, jona sino na·den taode, medikit ka·tingtingan. Au, sibebejokba ia. Gomanjajok namaijok mo. Movement-rangni sila mo, Nawang Pro-ni mesokama movement-rang, na·song nikama nikchenggenma. Wei, gloo galchangchange, gilchangchange donge meke guring jeng·ede. Da·oba Dekim YT ingipani kal·ako niate niskana mo. Beba kal·ade namada maia. Aiya! Chapchap nikon sku teng gopong pake donangaijokde Nawang Pro. Round 5 ong·jok mo. Ia Nawang Pro-ni kal·arako nion namgen nokchim anga uchini kal·ako niata dakachim ro, mainanoba headshot kal·e mesokskagenkon. Comeback ka·genkon nimna ni nimna. Bahosa. Round 6-san man·aigenok mo uchide, comeback ka·jojokma. Aiya, round 8-onasa tariakon. Na·song jemangan one tap challenge kal·achim. 7 round-ona taribo mainanoba indakpile somai cha·ne, somai cha·roroa. Ian clock tower biapo ichibi ichibi headshot man·grikjengakon. Da·ode ichura Dekim YT nakbara Nawang Pro-ko comeback ka·na nanganigimin. One shoot, one gloo, one shoot, one gloo dake galengjok mo. Mainanoba ni kal·na nangaia da·ning. Comeback ka·nade try ka·na nangaia mo darangan. Ian sakgnini gameplay namade namaia mo. Saniko, sani kal·a tarakbata aro sani kal·a speed ong·bata. Aro sawa movement ga·sukbata na·song comment ka·e agantaibojok, na·song nigiparang ma·sigen mo, angaba nienga, indiba anga mikka nampatani agantoba anga guild member-tangna chake agana gita dakairo mo, ripengrang. Degimna da·odin Nawang Pro. Wai, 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 wai. Nawang Pro-ba ni dongaijokne. Aiyo, head nangachimde siangjade. Ai, da·oba gloo pack ka·jok. Ian dibe ia mandera jengjeng gloo pack ka·e dongna gonga. Wai, salkilna sigen nokon da·oba nade. Wai, gomanjajok. Changgnide gomanbajajokne, Nawang Pro changgni gomanjajok. Round 6 ong·bajok dakanin gomangijan mo. Ichi Dekim YT inggipa gloo gargija, indike bangbango movement-chi dakrikang ode Nawang Pro-n gona man·bataigenkon, anga chanchienga. Ra, da·ora sako guana man·gen. Nawang Pro-n guangna man·genma? Wai, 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 wai. Gun change ka·emna guataijok mo. One tap challenge ong·ode ripengrang na·song shotgun-ko double ra·na gita man·aigen, maina gun change ka·e gona man·aigen mo. Diba body shoot agrepile gojeknabe. Da·o Nawang Pro headshot-de nangchengjok mo. Acha, da·ode 7 round ong·jok, Nawang Pro-de joljol finish ka·atgenma, mai dakgenma, ma·sijaengjok, rikaengjok Nawang Pro rush ka·enga. Aiya! Rikchichiari got bebejok red number mo. Maibachi dijat igrichi skill de rakako ra·jakon uchiba. Nawang Pro amatjok degimna ichi angni subscriber de ikhum YT nakba aram sasan man·angaijok mo. Degimna pilakkon mitela na·song nicheng sakantikon degimna video namnik share ka·atbo aro jeman gital ong·a channel subscribe ka·e donangbo mo. Iasan, bye bye.